Baibal ca rel awk in kaa thimmi hmun hnih ah a si. Hmunkhatnak cu Isaiah 54 caang khat in caang thum, Isaiah 54 caang khat in caang thum. Jerusalem, nangmah cu fa a ngei lomi nu bantuk na si. Sihmanhsehlaw atu cu hla na sa kho cang i lunglawm in na au kho cang. A va nih a kaltak bal lomi nu nakin fa tam deuh na ngei cang lai. Na umnak thlam kha ngan deuh in sa. A hri kha so hna law a tung kha fehter hna. A lamkip in na ramri cu na kauh lai. Miphun dang nih atu ah na umnak ram hi na mi nih an co ṭhan lai i atu i a kingmi khua hi a linsa ṭhan lai. Psalm number 33, caang 12. Psalm 33, caang 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Cathiang kan relmi cu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Caan tampi cawnpiaktu phungchimtu nih an chim tawnmi cu Laimi hi Israel miphun kan lo ve ko ti hi an ti ṭheo. Lai miphun hi ramkip kan phan. Vawleicung i ram ṭhangcho, ram ngan a simi paoh ah Laimi um lonak hi a um ti lo tiah ti a si. Hawihlan bik ahcun kan si a fah ruangah khuathlang ah tiah ti a si i India ram hi khuathlang ah tiah ti a si. Khuathlang ah kal le thingva ah a si, caw va hruai a si. Cun a phunphun tangka va hrawh i va kal, kuli va ṭuan a si. Cu hnu ahcun Phakan Mansu ah kal a si ṭhan. Khuathlang lei kal lio ah hin khuathlang lei ah thih lo tampi a um. An thin a phing, an zawfah, an cuak ṭha lo, thingkung nih nenh hna ti bantuk phunphun in thawngpang chia thih lo zungzal hi a rak si. Cu hnu ah cun Phakan Maisu ah kal a si ṭhan i Phakan Maisu ah cun Sikan ngei deuh lomi cu sii aa chunmi, sii a suaimi, zu a dingmi tiin phunphun amah tein tuah sual ruangah thi a lomi, mi a lo kho ti lomi, cun i thah i nawnnak cu lawng si loin vawlei nih a cimh hna hei ti bantuk le vanchiatnak phunphun an tong i cuticun Laimi cu pawcawmnak caah thih zong ngamh in kal le inn le lo chungkhar kaltak in rianṭuan cu a si. Cu hnu ah cun kuam lei ah kal a si i Kuam lei ah cun zeidah kan ton lai, zeidah kan, kan si lai timi a ruah hngal loin a paih i paih thluahmah khi a si ko. Kachin pawl nih cun Laimi hlan ah kuam kal a ṭhatnak, Malaysia kal a ṭhatnak cu Laimi hlan i kum hra hrawng ah kan hngalh tuk cang. Sinain Laimi nih an hun hngalh ve i an hun kal ve tikah hin an kan tei tuk. Tlangkua dan in an kan tei. A ruang hi ruah lengmang tikah hin Pathian an i bochan caah ti dah lo in cun a dang um lo tiah Kachin pawl nih an ti. Kuam hnu ahcun Malaysia si ṭhan hoi. Malaysia Laimi tam tuk. Malaysia cu an cozah hi an hmaikhah zong a si lo. Laimi an kan fimhlawm ning, an kan zohkhenh ning hi cuticun kan kal lengmang i kan kal tik zongah hin hei ruat hmanh usih law kan kal ning cang hi kuli hlawh ah kan kal. Cacawn ah kalmi hi cu kan tlawmte. Cacawn ah kan kal, kuli hlawh ah kan kal. A kalmi zong cu ṭha te i Kawl holh in cun ṭeyo tein kalmi zong kha si loin a zam in a zammi asilole a thli thup in a kalmi tlanglawng motorcar zong i cit ngam loin ke in ramlak in aa thup in Suimilam pakhat pahnih kal dingmi hoi ah nihnih nithum te hna rauh a si i cuticun kal a si. Cun a kalmi zong cu lothlo zong kan kal, lehtama ṭuanmi zong kan kal, payan ṭuanmi zong kan kal, cawngsia ṭuanmi zong kan kal, cozah rianṭuanmi zong kan kal, patung zong nupi le kaltak in kan kal. Mah ticun a phunphun in kan pawcawmnak caah kal cio si ko. Tangka hmuh duh ruangah, kuli ṭuan ruangah kal a si i BA awngmi zong kan kal. Cozah rianṭuanmi zong i phuah i kal si ko. Ngaknu tlangval zong hi kan khua kan ram ah Aa dawh te ṭhitumnak lehthahnak tuah usih tinak hmanh in pasal in a caan a cah ti bantuk khan kan si i kan kal kan um ning zong hi ruah tikah hin ngaihchia ngai khi si, lungleng ngai khi si, zaangfak ngai khi kan si i kal tik zongah khan kiar ti lo dingin kan kal i kan va thi ve cang lai, kan i tong ti lai lo tiin kal cio kha a si i hmailei ah zeitin timi hi kan ruat kho ti lo i vansan ah vancung khua tu ei tong te usih law tiah va ti menmi miphun bantuk ah khin kan cang ko cang. Cuticun Laimi kan tuanbia, kan khuasak ning, kan dirhmun a si i kan ram a ṭhancho khawh lo ruangah, kan cozah ukning a ṭhat lo ruangah, kan pawng kan kam kan duh tuk ko natein umnak a ṭhat lo ruangah, kan i uk ning, kan khuasak ning tlang a tlin lo ruang le kan nunnak caah lungtling a si lo ruangah cuticun kal cio le um cio cu a si ko. Nihin ni ahcun ramdang i a phanmi Laimi vialte hi kan i zoh si ahcun a hmaan bik cu si lai lo nain a tlangpi in ram pumpi vawlei pumpi a ummi Laimi hruaitu hna i ruahdammi in kan ti si ahcun Asia Pacific Asia Pacific timi cu New Zealand, Australia, Singapore, Japan, Korea, Philippines, Thailand, cun Malaysia, India, Mizoram tiah hin tingkhat a cheu, Laimi tingkhat a cheu kan um ti si. Asia Pacific ah. Cun Europe, Europe ram hi Europe ram timi cu Germany, Norway, Denmark, Sweden, Czech Republic, Netherlands timi pawl ah hin thonghra thonghra kan um ti si. Cun USA, America le Canada ah hin khua 140 pine 50 cucu USA a si i cun Canada fonh in cun a dihlak ah hin thong 70 kan um ti si. Cun Kawlram chung kan ti si ahcun Kalaymyo, Mandalay, Monywa, Yangon timi ah hin a tlawm bik thong 20 si u si law a dihlak ah hin Laimi kan dihlak hi ting hnih le cheu ting hnih le cheu hi Laitlang ah Laitlang leng ah an um. Ramleng ah ting hnih le thong 30 an um i ramchung ah hin ting 20 le thong 20 umnak cu lo ting hnih le thong 50 Laitlang leng ah kan um tinak a si. Laitlang i ummi hi khuapi i a ummi hi ting khat le thong 30 kan si ti si. Khuate i a ummi hi ting li le thong 40 kan um ti si. Laitlang mipum hi kan dihlak ah ting nga le thong 70 kan si. Laitlang i um lomi hi an dihlak ah ting hnih le cheu an si i hnarcheu Laitlang i ummi mipum dihlak i hnarcheu tluk hi cu ramleng ah ummi an si ve. Cucaah cun vawleicung pumpi ah hin amah le percentage in kan tuah a si ahcun Laimi hi vawleicung ah aa ṭhenṭhek bikmi vawlei khuazakip a phanmi kan si tinak a si ko. Laimi cu township myone pakua kan ngei. Laitlang cu state pakhat te lawng a si nain kan umnak cu vawleicung pumpi ram in cun a tam tuk. America lawng hmanh ah state 50 a khua 140 ti cun kan um i a ṭhatnak lei in kan hei i ruah ve si ahcun Lairam nih kan ngeihmi khua le ram, Laimi nih kan ngeihmi khua le ram le kan umnak khua le ram miphun cu a tam taktakmi kan si ve i mah bantuk i a kan phanhpitu cu kan Pathian si ko. Chiatnak lei kan phan rua tiah kan i ruah, harnak lei in sifah ruangah kan i phan kan phan rua tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭhat zia hi nihin ni ahcun ramleng i ummi fanau hna cu kan HBC chungah hin chungkhar kip ah kan um lo ti awk um loin kan um dih ngawt. Ramleng a phanmi innchungkhar khar, ramleng a phan lomi kan um ti lo ti tluk hi a si cang. Cucaah cun kannih caah cun ramleng fanau hna hin i pehtlaih chin lengmang, i naihniam chin lengmang le nun i hrawm chin lengmang hi hmailei kan karhlannak caah a herh bikmi pakhat ah a hung cang cang. Kan Hakha kan ti si ahcun 1400 kum 30 ah Halkha timi cu an rak tlak ti a si i atu hi kum 586 a si cang Hakha khua cu. Tulio ah hin kan minung hi 30,000 kan si. Minung 30,000 kan si i hi hnu 35 hnu kum 2050 a phanh tikah khin cun minung tingkhat kan phan te lai. Kan Hakha hi cu hlan vialte cu a kauh hi mengriat chungah kan um ti a si i atu cozah thar atu i kan cozah thar nih hin meng 40 le meng li chungah um dingin program an kan sunpiak cang. Meng 40 le meng li chungah hin hi nu kum 35 2050 cun minung tingkhat si usih tiah an ti i inn hmun zong a tam khawh chungin i samh dih seh. Minung zong tampi in lut usih, minung karh usih tiah saduhthahnak kha an ngei ve. Israel miphun bantuk hin khuazakip ah kan kal kan um hna i kan kalnak hmun paoh ah rian kan ṭuan. Laitlang lei in kan theihmi cu an i si, an i vel, zu an ding, thong an tla ti bantuk kan theih lengmang nain a tlangpi huap in kan zoh a si ahcun ram nganpipi ah an fel ngaingai. Fel tuk in rian an ṭuan, zohchunh tlak in rian an ṭuan. An rianṭuannak chungah hrawkhrol zong an hmang lo. Anmah le an caan ning tein rian an ṭuan. Pathian an duh, Khrihfabu an derh, phanhnak kip ah Khrihfabu an derh i caan tampi cu Khrihfabu nan derh tuk laklawh, tam deuh in nan derh sual rua tiah kan ti tawn hna. Ti duhmi cu a tlangpi in cun ramleng i a phanmi fanau hna cu kanmah nakin a cung deuh nunnak a ṭha deuhmi a cung deuh ah a va phanmi khua a va sami an si i ngaihchiatnak tete cu a um ko hmanh ah Pathian thluachuahnak chungah a ummi an si i miphunpi hmaika ah a um tikah cun hrawkhrol ngam zong si lo, zudin ngam zong si lo i sual ngam zong kha a si nemmam lo. Miṭha, mifel ah an va cang cio i an innpa chakthlang an rianṭuannak an company ah hin a fel bikbik lawng te hi an si tikah a cheukhat fanau hna cu Mirang holh zong tampi thiam a si lo nain catang zong a ngei lem lomi an si ko nain Lai lei ahcun market sathat maw asilo ahcun khuatelei banhla zuarmi maw ti bantuk kha an si ko nain company ahcun minung pahra hruaitu, minung 15 hruaitu tiin boss pawl nih an hman hna. A ruang cu an fel ruangah ti kha a si ko. Cucaah cun Laimi hi kan umnak paoh ah Pathian kan duh, Khrihfabu kan derh, cun kan ding, kan fel, kan rian ah teimak kan chuahmi hi kan ko kho ve hrimhrim, kan kokek nunnak hrimhrim a si ko. Cucaah cun nihin ni ah hin hmun zakip ah kan ummi hi Pathian nih a kan hruaimi hrimhrim hi kan si ko hna. Ka chim tawnmi hun nolh ṭhan ka duhmi cu 1880 lio ah Mirang bawi pawl, ralbawi pawl cu Laitlang an phan cang. Siangbawi te phanh hlan ah an phan cang i cu ahcun ca an ṭial takmi panga a um. Pakhatnak cu Laimi hi ca an ngei lo, ca zong an thiam lo, ca zong an ngei lo, an ṭhangcho kho lai lo ti a si. Pahnihnak ahcun hnipuan fenh zong an thiam lo, hnipuan zong an ngei lo. An ngeihmi pakhat te a si ko i biarkeih hei ti bantuk, angki hruk awk um lo ti bantuk, thilpuan an ngei lo, thilpuan hruk zong an thiam lo ti si. A pathumnak cu uktu ṭhiṭha an ngei lo, cozah ṭhiṭha zong ngeih loin khuakhat le khuakhat kha an i do. An hngawng an i ten dih. Cuticun an lu kha an i tlunpi. Mah bantuk nuncan ziaza ṭhalo, uktu a ngei lomi, hruaitu ngei lomi, cozah ngei lomi an si. A palinak ahcun an cinthlakmi, an zuatkhalhmi, an cinthlakmi an tirawl pawl si hna seh, an zuatkhalhmi an saṭil an arva zong si hna seh law, phunchia phun lawng te, a hme tete, a rel tete, cohlan awk tlak lomi tete lawng te khi an si an ti. A panganak ah hin cun an biakmi hrimhrim hi a niam tuk, raithawinak, khuachia biaknak hi a si tiah an ti. A ṭhatnak cu pakhat hmanh a um lo. A ṭha lomi lawngte kha an ṭial i cucu 1880 kum i an rak ṭialmi tuanbia a si. Sinatein atu cu an ṭialnak cun kum 130 a rau cang. Cu hnu ah cun Khrihfa a hun i thlen tikah cun Khrihfa ram ah Khrihfa miphun, Khrihfa minung ah kan hun thlen tikah cun kan kan Chinmi, kan Laimi sining hi zoh hmanh usih law Pathian miphun ah kan cang. Pathian thimmi miphun ah kan cang. Pathian nih a kan thlen dih cang. Nihin ni ah ca thiammi tampi ramdang ah an phan cang. Nu le pa hna nih cathiam timi hi pakhatnak ah chiah si cang. Kan fanu le kan fapa ca thiam khawh nakhnga ding caah cun zeizong paoh kha kan ngamh. Cucu hmailei kan miphun cawisannak hrimhrim a si i caan ngei lo, an fim lo, an hrut timi cu nihin ni ahcun cacawnnak timi cu pakhatnak ah kan chiahmi a si ko cang. Kan thilpuan zong hi zoh hmanh usih law Hakha pawl cu ṭhitum tikah puai tuah tikah chiatni ṭhatni ah an thilpuan a ṭha tuk ti seh. Mah cucun khi an nuncan a sang tuk ti seh. Lunglawmhnak ah i lawmhpi, ngaihchiatnak ah ngaihchiatpi timi hi nuncan ziaza lakah a sang bikmi si. E kan nunnak ah hin chiatnak ṭhatnak i kan i hramhnak, cun kan chiatnak kan ṭhatnak i kan biapitternak i kan thilpuan zong in kan langhter i Pathian hmaika aa dawh bik in chuah kan duh. Cun ṭhitum lehthahnak te hna zongah aa dawh bik in chuah kan duh. Thih lonak kan ton tik hrimhrim ah hin i fahsak in chuah lo khawh si loin kan ruah. Mah hihi aa dawh bikmi Khrihfa ziaza a si ko. A hlei a luat tuk in thil le puan le ngeih le chiah va langhter bantuk kha cu porhlawtnak zong a si i a ṭha lomi a si. Sihmanhsehlaw kan Laimi kan Khrihfami sinak he aa ṭhen kho lomi cu chiatni ṭhatni i thazaang kan chuahmi hi a biapi bikmi Pathian thluachuah phunphun zong a si. Uktu an ngei lo. Anmah le anmah nih that an i do timi cu Khrihfa ram kan si cang hnu ahhin cun a kan uktu cu vancung siangpahrang, a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih democracy kan timi cu vancung democracy in khat le khat aa cohlang thiammi kan si i khual kan tlawnnak ah hin cheukhat cu khua kan luh hlan ah hin Bible ca te khi signboard ah an tar. Lunglawm tein kan in don hna ti si, dam tein mangṭha u ti si i khualtlung mileng dawtnak le zohkhenhnak timi hi a biapi ngaingai in a ruatmi miphun kan si. Kan cin kan thlakmi, kan zuat kan khalhmi hna zong zoh tikah cun a ṭha bik lawngte kha a kawlmi le atu cu NGO nih heh tiah aupi in a si khawh chung training te hna an kan pek. Kawl le ṭuan ramdang zong ah kan i thlak va cawn le va hlet lai kha a si ve ko cang. Kan biaknak zong kan zoh si ahcun a niam bikmi biaknak, raithawi biaknak, khuachia biaknak timi cu Pathian vialte lakah a ngan bikmi zungzal a nungmi Pathian, vancung Pathian, van vawlei zeizong vialte a sertu Pathian a biami kan si i vawleicung ah a sang bik, vawleicung ah nunphung aa dawh bik, vawleicung ah Pathian he hawikom siangpahrang fale hawikom ah sermi miphun minung kan si ve ko. Cucaah cun kan nunnak hi ruah tikah hin khuazeika kan phanhnak paoh ah i zahpi awk um lo. Cun i lawmh zungzal ding a si i Pathian thangṭhat zungzal ding kha a si ko. Hi bantuk lio caan ah kan herh ngaingaimi cu ramchung ramleng fanau hna he i pehtlaih peng i nun i naihniam le nun i hrawm hi a biapi ngaingai. Kannih cu ramchung ummi kan si rih i kan pawng kan kam le kan sining nih a kan pek khawh lomi tampi a um. Ramleng lei fanau hna nih tuahpiak herhmi zong kha tampi a um ve. Cucaah cun nihin zong HBC ramleng i ummi fanau hna caah thlacam ni ah hin thla kan campiak, kan i campiak tinak lawng kha si loin hmailei nun i hrawmnak hnga ding le kan miphun sersiamnak in Pathian kan thangṭhat ṭinak hnga ding timi hi a biapi chin lengmang i khua zong ruah i ṭuan chin lengmang ding program zong hi ngeih chin lengmang hi kan hau. Kan Laitlang, kan Laimi chungah hin kan fimthiamnak kan ti si zongah, kan ngeihchiah in kan ti si zongah, kan pawngkam, kan vawlei tang vawlei cung thilchuak a si zongah hin zeipipa hi a um lo. Sihmanhsehlaw vawlei khamhtu a simi Bawi Jesuh kan ngei ve timi nih hin zeihmanh hi a kan van haiter lomi cu a si ve ko. I mi van ṭha bik, mi thluachuak bik kan si ve ko. I tuchan kan vawlei hi kan zoh a si ahcun kan vawlei ah hin terrorist timi hriamtlai pawl, ral pawl, mithah hmang pawl timi nih hin kan vawleipi hi a ninh in an ninh. Atu ahcun American hoi hna hi cu vawlei cungah a ṭhawng bik, a ngan bik a si natein hriam i tlaih in American a huatu le a dohtu cu an tam chin lengmang i vawleicung miṭhawng, vawleicung mifim, vawleicung mirum bik scientist pawl zong nih an ṭih bikmi cu terrorist pawl, hriamtlai phu pawl, mithah hmang pawl hi an ṭih bikmi kan vawlei caah ṭih a nung bikmi cu an si tiah ti a si ko nain cu nak hmanh in ṭih a nung chinchin ṭhan cangmi cu kan pawngkam sining nih khuacaan aa thlengmi nih a hun chuahpimi hi a si ṭhan cang. A si le si lo theih lo i pakhat te nih li an nin lai ti ti ahcun kan zapi lau kan lau dih cang. Ruah fak. Australia timi sian tun zapi la kan lau ko cang i vuikhat te khua a ri ṭek a tlak men men ah hin ahohmanh kan kan um a nuam ti lo. Cuticun kan pawngkam thil sining khua caan aa thlengmi nih hin vawlei hi a hrawh khawh dih cang. Kan Hakha rawh ning cang men hi ruah tikah hin nikum i kan Hakha rawh ning hi ruat men u law a um bel lo vawlei cungah. Vawlei zong a cim ti zong si hlei lo. Vawlei tang in a cawl i fing ril ril in a kan ril dih i a hlei ti hmanh in luatnak zong um lo, tliknak zong um lo, i khamhnak zong um lo i a zeitik hmanh ti awk khi a ṭha lomi ah khin kan i cang dih ko. Cu bantuk cun kan pawng kan kam, kan vawlei sining, kan khua caan umtuning a hun i thlen tikah hin cuticun kan um ko hna. Mah bantuk thinphan thlalau nak vawlei i khua kan sak lio ah hin Pathian aa bochanmi miphun, Pathian nih a kilvenmi le a thimmi mi hna miphun dah ti lo ahcun hnangamnak pakhat hmanh kan ngei kho lo. Kan vawleipi hi hmailei kan vawlei kong cu Pathian kut chung lawnglawng ah a um. Minung kan kut chungah a um thiam ti lo. Minung sersiamnak le minung fimnak, minung rungvennak chungah a um kho ti lo i Pathian kut chung lawnglawng ah a um cang. Cucaah cun hla zong ah an kan sakpiak tawnmi cu Pathian pekmi Lairam, Pathian pekmi Chinram tiin hla zong an kan phuahpiak tawn. Cucaah cun nihin ni i kan Lairam, kan Hakha khualipi hi a nuam bik ko, a ṭha bik tiah ti lengmang a si ko. Chinram khualipi Hakha tiah kan timi cu hi nu thong hnih le kum 50 ahcun vawleicung vawleicung Chinram khualipi tiah ti seh hnga atu ahcun Lairam khualipi kan ti i hmailei ahcun vawleicung pumpi Chinram khualipi tiah kan ti te hnga. Zeicahtiah Chinram kan timi hi hihi kanmah kan Kawlram chung lawng nih hin a huap ti lai lo i vawleicung pumpuluk huam in a si ve cang lai. Atu ah cozah nih meng 40 le meng li chungah hmun an hun sauh tikah an hun samh tikah cun hmailei ah kan kan mitthlam nih a phanh lomi fimnak le khuaruahnak nih a phanh lomi chungah chikkhat te ah Pathian nih a kan sersiam piak lai ti hi ka zumh ko. Cucaah vawleicung i vanram cu kan Laitlang, kan Hakha hi a si ve ko lai. Ramleng i ummi fanau pawl khi pawcawmnak ṭih tuk ruangah si ko. Laitlang ngeih tuk ning, Laitlang kong ka khat ka i chim ahcun an mitthli tla colh. Phung na kan chimhnak nakin Laitlang kong na kan chimmi ngaih kan duh deuh ti si. Phung cu an kan chimh lengmang ko, Laitlang kong hi kan chim deuh ti hi an kan ti peng. Thei an duh tuk i a tlak lomi zong khi an duh dih. Thei paoh khi chim, chimmi paoh khi a hlen cu an thleng hna lo nain chimmi paoh khi an i zumh dih. Mah tluk cun Laitlang an ngai, Laitlang an duh. Hi tluk i aa dawhmi fing le tlang, thlizil ṭha, tithiang a simi le natural disaster kan ti i ruah lo tuk in a chuak i mi a thatmi lihnin ruangah minung a thong in kan thi rih lo. Meitlang puak ti zong um rih lo. Nikum i mah tluk i harnak kan ton zongah tliknak leknak le dornak zong kan ngei rih ṭhiamṭhiam. Hawi dang an tonmi tluk in kan ti si ahcun a tong lo hi kan si ko nain hi kan khualipi hi zeitluk in dah aa dawh i a ṭhat. Ramdang mi hna sinah hin Laimi hi a ram in min min an i bunh kho ngai cang. Canada a si ahcun Chin Christian Fellowship of Canada, CCF tiah an ti. Mah bantukin USA si ahcun CBC USA tiah an ti. Mah bantukin Norway zongah, Denmark zongah, Sweden zongah, Germany zongah, Australia zong, Netherlands zong, Japan, Singapore, Malaysia, Korea tiah hin an ngei dih cio. Laimi aiawhtu min cu an ngei dih cio. Capo biatak zong in an chim tawnmi cu Kuala Lumpur, Malaysia Kuala Lumpur cu Lai, Lai khualipi si an ti. A min ah KL an ti. KL cu Lai khualipi Malaysia. Lai khualipi Malaysia timi cu hiti hei ruah ahcun a sullam um lo. Asinain an hei chim duhmi cu Laimi cuka ahcun tampi khua kan sa tinak. Cun America ahcun Indianapolis. Indianapolis cu Laimi innpa a duhmi kan si, hawikom a duhmi, mi le i kai duhmi kan si ko. A cheukhat riantuan pawl hi cu palek len rian an lawh he tiah ka ti tawn hna. Innka le innka he aa zawn dih. Inn leng khin an ṭhu hna i an i leng hna. Mah bantuk cu Mirang nih an hmu bal lo. Mirang nih an hmuh hna i an i lenkai ning, khua an sak ning, an ṭhut an dir an hmuh hna i khuaruahhar ngai si an ti. Thlacamnak an tuah i a tor in kan chuak hna i mah bantuk hna cu an hmu bal lo. I a ṭih le lam tuk he an ṭih hna. E mah ti cun Indianapolis cu Chin khualipi, Chindiana tiah an ti. E mah cucu Laitlang khualipi cu Hakha. A si mah chung vialte cun a phil philh khawh lomi kan thih hlan lo kan philh kho lai lo timi cu Laitlang a si zungzal ve ko. Cucaah cun Laimi kan umnak khua kan saknak vialte hi Pathian nih vawlei cungah a kan chiah ve, lam a kan hruai ve ti hi a si. Laimi cu Pathian nih hin khamhnak thawngṭha American siangbawi hna hmangin khamhnak thawngṭha a kan pek i tu bangin a kan khalh i kum zakhat chung Kum zakhat chung Pathian nih tuu bangin siangbawi te khalhmi ram le miphun cu vawlei cungah an um lo. Laimi lawnglawng kan si. Sweden pawl nih Swedish tiah an ti hna i Sweden pawl nih Laimi pawl nih American cu nan lu cungah nan chiah hna i kan siangbawi te kan Pathian changtu tiah nan ti hna. Taktak ahcun Swedish pawl kan si, Sweden kan si deuh tiah an ti tawn. Mah cucu siangbawi kan Laitlang kan Hakha i a ummi siangbawi cu khua sarih an si. Khua sarih chungah khua nga hi Swedish cu an rak si taktak. Sweden mi an si. Mah hna kha pinsin an la i American an pem. Ca an va cawng i American an pem. Missionary sianginn ah an va kai i Sweden mi Swedish an si ko na tein America nih a va pemmi an si i America nih an tuahmi missionary rianṭuannak chungah an i pumpe i Laitlang ah an rak kuat hna. Cucaah cun American tiah kan ti hna i an lungtling ziar lo. Laitlang missionary pawl hi American an si lo dawkaw, Swedish dawkaw kan si tiah an chim peng i atu ah hin kum 15 tluk hrawng a si cang. An kan bawmhnak hi tam ngaite. Kannih Hakha cun ngakchia minung 150 hrawng hi kum fatin te siangkainak an kan bawmh. Laitlang pumpuluk kan peng Kalaymyo peng zong an bawmh. Paletwa Kanpalet tiang zong kha an kan bawmh i cu vialte cu Sweden pawl nih an kan bawmh ve. Carson siangbawi zong nih Carson timi hi C-A-R-S-O-N kan timi hi a min taktak cu C-A C-A-R C-A-R-L ti si. SON ti si a karlak te khan L aa tel. Mah kha Swedish min cu si. America nih an phiat. Cucaah cun Carson ah aa cang. Mah bantuk khan Johnson zong kha a si ve. Swedish a si ve. Khi an an tak khi an cuar zoh hrimhrim khan Swedish cu an rak si i e cuticun a si i khua ka ruah tawnmi cu mi vanṭha hrimhrim kan rak si ko. Kan rak hngalh lomi hi Swedish nih pei an rak kan cawmmi kan rak si hi. Hi American cu min putu bantuk le hawi hnu i mi lianngan an si caah khan a kan dawtu an si ti Pathian nih hin khuaruahhar in pei a rak kan dawt hi ti hi ka ruat ṭheo. Atu ah hin Laura siangbawinu cu Mother of the Chin Christians tiah vawleicung Kawlram Khrihfa lei biaknak tuanbia ah ṭial a si. Carson Siangbawi cu Father of the Chin Christians tiah ti a si i Laimi Khrihfa nu le pa tiah ti an si. Hmailei ahcun Chin Christian University CCU ah cawn dingin ruah a si cang i zeitik in dik cawn dingah an pek te hna lai. Johnson Siangbawi nih a ṭialmi volume 1 le 2 a ngan taktakmi a tam takmi a si i cucu Laimi i Khrihfa, Laimi Khrihfa i kan nu Laura Carson, Laimi Khrihfa i kan pa Carson Siangbawi timi cu kan tuanbia ah zeitik hmanh ah tlau ti lo dingmi khan an si. Atu lio ABC, American Baptist Churches, American pumpuluk nih Baptist Churches i General Secretary Dr. Roy Medley timi cu kan hnulei ah khan April, March April ah Kanpalet Palewa Mindat ah tlawng. E amah nih a chim lengmangmi vui nih tluk theih cangmi cu American pawl nih Lairam ah kan ra i missionary rian kan ṭuan. Kan nunnak zong kan pek, kan thlan zong a um, kan ruhkhua zong kan pek. Hlan lio ah kum zakhat a rau. Atu ahcun Laimi pawl kha an ra ve cang i America nih state 50 ah khua zal khua 40 ah Laimi um lonak a um ve ti lo i mah Laimi hna cu nihin ni ah kan Khrihfa zumhnak a rawk chin lengmang cangmi, a derthawm chin lengmang cangmi caah thazaang petu ah an rak cang. Laitlang in American ah missionary bantukin an ra. A thi cuahmahmi kan biaknak kha nunter awkah Pathian nih a thlah hna tiah a chim. Cucaah cun America le America Khrihfa le Laimi Khrihfa hi Pathian nih kan nunnak kan thisa i thleng hrimhrim in samhri a kan sihmi kan si tiah a chim. Laimi cu nan ṭhangcho chin lengmang ko lai. Kanmah American Khrihfa thazaang a der chin lengmangmi hna caah hin thazaang nan si tiah a ti. American ah cun hla sak tik zongah soprano alto tenor bass tiah a um lo. Tar aw lawng te khan chuah si kaw, aw khat lawng te khan aw li lai nih an sak ciammam ahcun a pummi kan nu kan pa pawl cu an mitthli hi tla thluahmah. Mah tluk cun an i nuam. Zarhpini fate Lai thil, Lai puan te he an i thawh i an puakmi fate zong kha a luchin te zong kha Lai thil te kha si. Cun a keden te zong kha Lai thil te kha si. Mah ticun puak puan kha puak, Mirang ram ah puak um lo. An fale kha puak um lo. Motorka bu le khan an tlang an ṭem hna i cawl lo lakin motorka bu le khan chiah hna. Laifa cu puak si. Lai puan in puak hna, Lai thil an i hrukmi khan zoh tikah hin zei miphun dah an si hnga ti si. Lai miphun an si timi cu an thei kho lo. Pathian le an duh tuk, an aw le ṭha, a thilpuan dah dawh, zei mi dah an si hnga ti kha si. Kuli an ṭuan i an fel ngai i cozah nih tax te a khun kha a khun kha an lak kha an ṭuan i ṭuan phiat hna tikah cun kuli ṭuanmi an si natein cozah cu tam tuk an bawmh hna. A khun khan pek thluahmah ve hna tikah cun cozah ṭhawnter tu zongah an cang ve. Cun a niamtertu zongah a rumtertu cang cu ca zongah khan an si ve. Cucaah cun Hiti a tlangpi in kan zoh si ahcun Laimi hi kan phanhnak paoh ah kan umnak paoh ah Pathian aa bochanmi kan si ko. Nunphung dawh a ngeimi kan si, thilpuan ṭha ngeimi kan si ko. Cucaah cun nihin bantuk i kan i pumhnak, nihin bantuk i Pathian kan thangṭhatnak ah hin ramleng i ummi fanau hna zong nih he tiah kan telpi ve u. Chaw le va zong in ruahnak le lungthin zong in kan telpi ve u law amah belte Ralhriat kan tuahnak Christmas rak tuah u. Paihbual rak ser u. Anih kha rak kua u. Hi bantuk nanmah nawl in zeihmanh chim hlah u. Christmas tuahnak ah tangka nan kan kuat i kan i lawm i Khrihfa upa nawl si. A le a langlang in nanmah nih cuticun tuah u, khati khan tuah u tiah ti hlah u. Lehthahnak kan tuah tik hoi hna hitin si lai, hitin si lai tiah pastor te nih kan ti tikah nu le pa hna nih si lai lo, ka fa ngaihchia lai, DD pei pei rian hau cu mah tikah cun a duh ning si lai lo. Cutin nan tuah lai a ti ning tein kan tuah lo si kho lo tiah nan kan ti tikah cun mah cucu ṭha tein kan chimh dih hna. Nanmah nawl in bia nan chim lai lo. A hlu nan kan hlut ahcun a za. Tam tuk kha nan i thlak tawn lai lo ti zong khi ka ti tawn hna. E kan ram kan zoh si ahcun kan Kawlram pi hi zoh usih law Buddhist ram nih a kulhmi cun Islam pawl, Hindu pawl, biaknak ngan pipi, ram ngan pipi India, vawleicung ah ngan bik India, Tuluk ngan bik an si. Cun Malaysia, Indonesia, Japan, Pakistan ti bantuk nih a kulh dihmi vawleicung ram ngan bikbik, vawleicung ram ṭhangcho bikbik biaknak ahcun biaknak dang a ruh taktakmi Kawlram cu Buddhist cun Islam pawl, cun Hindu pawl, Muslim pawl ram ngan ngan nih a kan kulh dihmi ram Buddhist a ruh taktakmi ram chung i a hme bik Kawlram mi dihlak i 0.6 lawng a simi miphun chim awk tlak lomi a theih hmanh an kan theih lomi miphun ah khan kan cang i Sakutia Chinfang deh tia a simi mi theih lomi chung te ah hin Khrih thawngṭha timi a phuangtu vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u. Vawlei ka tei cang. Vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai timi siangpahrang khamhtu a ngeimi miphun hi kan si hna. Cucaah cun Pathian nih a thimmi Khrihfa ram, Khrihfa miphun kan si. Kan Chin miphun cu a hramthawk te hrimhrim in Bawi Jesuh a ngeimi miphun kan si i kan biaknak Khrihfa timi nih hin kan miphun cu a hruaimi kan si. Khrihfa sinak cu kan miphun hmelchunhnak si. Kan miphun hmelchunhnak hi zuritnak le i sik i velhnak le i ralnak kha si loin dawtnak Khrihfa sinak kha kan hmelchunhnak a si. Ralrin herhmi vialte cu kan biaknak kan hmelchunhnak aa dawhmi nuncan ziaza kan ti ko lio ah hin caan tampi cu kan biaknak hi kan mui a kan chiattertu, a kan ṭhonchoter lotu, a kan hruhchintertu ah a can sual lonak hnga ding cu ralrin peng a hau. Piantharnak piantharnak ti lawng tein kan kal tikah cun kap khat lawng in kan kalpi tikah har ngai ṭheo. Pastor pawl zong ka ti tawnmi cu pastor ka ṭuannak kum 20 si cang. Pastor ka ṭuannak kum 15 si cang i ka piantharnak taktak cu kum hnih lawng si hei ti te nak ah an chim i ziah hi pastor hi a thluak ma hmaan hnga lo ti tuk khin ka ruat. Cucaah cun zeitindah kan miphun cu cu bantuk dirhmun ngei lo in ti hnga maw kan kal khawh hnga? Lai pasal, Lai Khrihfa ṭha kan timi cu fimthiamnak a upatmi, ṭhanchonak uarmi, evangelism with nationalism kan ti i Pathian khamhnak thawngṭha le miphun dawtnak ti kha a kalpimi kan si hna. Hram a fek dingmi kha a kawlmi kan si i hram a ngei lomi kha kan miphun caah ṭumchuknak kha a si sual nakhnga lo ralrin ngai kha hau. Caan tampi cu kan chungtel le kan pastor pawl karlak ah thil a um tawnmi cu kan pastor te an piangthar lo ah piangthar pawl khi an duh hna lo ti si. Crusade crusade le an tuah thiam sai lo. Crusade tuah thiammi le an duh hna lo ti khi a si tawn. ruah sasai lo khin bia khi kan hei chim tawn ruangah khin a si. Cucaah kannih cu kan pumsa, kan thinlung, kan thlarau ṭhanchonak, kan khuasak tuntuknak, kan cin kan thlah, kan zuat kan khal, kan nunphung, kan zatlang nun tiangin Pathian aa pehtlai dihmi, Pathian ukmi sinak kha a kalpimi le a duhmi kan si. Pathian khamhnak thawngṭha hi kan miphun a ningpi in a ṭhancho khawh nakhnga kan pupa piantharnak mah karkalak huih bantuk kha si loin mi caah nun timi kha kan si i cucaah HBC cu nu le pa kan si tiah ti ko usih law nu le pa kan si timi cu khuaruahnak lei zong in siseh, nuncan ziaza lei zong in siseh, zumhnak lei zong in siseh law a zei bantuk paoh ah hawi zong hngar hlah usih. Kanmah nih kan thinlung dihlak in Pathian kan i pehtlaih khawhnak paoh kha a biapi in ruat usih law caan tampi saṭaal zong kan duh cio ko natein kan i saṭaalnak zong kha ralrin a hau. Minthan zong kan duh ve ko nain kan minthannak zong ralrin a hau ve. Mah bantukin mi nih rak kan thangṭhat hna seh, rak kan uar hna seh ti kan duh ve ko nain cu zong cu ralrin ngai kha a hau ve. Cucaah kanmah le kan sining cung cio tein i lungsi ko hna usih. Kan Cathiang kan relmi hi donghnak lei ah hun chim ka duh i kan Cathiang ahcun Jerusalem timi hi Pathian nih a ngaknu bantuk in aa ruah. Israel timi hi a ngaknu bantuk in aa ruah. Cucaah Jerusalem nang cu fa ngei lomi nu bantuk na rak si. Hawi tluk lomi, aa phuhrungmi, zaangfak zate khi na rak si. Sihmanhsehlaw atu cu hla na sa kho ve cang. Na thaw chuak ve cang. Naa hliphlau ve cang. A va nih a kaltak bal lomi nu nak hmanh in fa tam deuh na ngei kho ve cang. Na karh thluahmah cang, na ṭhangcho thluahmah cang. Cucaah cun na nunnak thlam kha, na nunnak, na khuaruah ning, na pawcawmnak, na nunnak kha kau deuh in hun samh ve cang hna. Na thinlung kha i samh, a hri kha sauh hna law a tung zong kha fehter hna. A kapkip in na ramri kha kauhter hna. Miphun dang nih atu an umnak ram hi na mi hna nih, na tufa hna nih an umnak lai an co lai. Atu i a kingmi na khua na umnak hi a linsa ve ṭhan cang lai, tiah a ti. Cucu Pathian nih profet ngan a seichiah takmi profet lakah a zumh bikmi profet ngan pahnih Isaiah le Jeremiah an si tiah ka ti tawn i Isaiah hmang in a chim. Isaiah hmang in Jesuh chuahnak hnga ding kong zong kha a chim ngam. A miphun thluachuah hmuhnak le teinak an hmuhnak hnga ding vialte zong hi Isaiah i a chimter. Cucaah cun hi Isaiah hmang in a hun chim. Mah bantukin Salm zong nih Salm caṭialtu hi hlaphuahtu, hlaphantu, Lairam nih Lairam puai ti ko ning law hla hung phanh tikah cun zeitindah na thiam na duat te kai ti tawn. Hi mah bantuk hin Salm caṭialtu nih hin Pathian thinlung a ton khawh ning, thlum-alnak le iangngeinak a hmuh khawh ning hi Salm chungin tampi aa ṭial i an Pathian ah Bawipa Pathian a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a thimmi hna miphun cu mi lunglawmmi an si tiah a ti. Nihin vawleicung pumpi huap in Laimi dihlak i zoh hna usih law a hlei khun in fanau hna, ramleng i ummi fanau hna an cungah hin kan i lawm khun. Cun ramchung ramleng kan i pehtlaihnak zong hi a fek chin lengmang lai, a ṭha chin lengmang lai tiah ka zumh. Cu zong cu si hram selaw, i zuam cio hna selaw, nihin ni kan thlacamnak kan timi hi thlacamnak lawng si loin kan tuahsernak le kan nunnak hrimhrim ah kan miphun ṭhanchonak ah Pathian nih thluachuah kan pe hna seh ti hi ka thlacamnak si. Cu vial cu selaw tampi ka lung aa lawm. Bawipa nih thluachuah pe ko.